He whakaranu hei kīnaki i te kaitoa i te whakarewatanga o Te Wiki o te Reo Māori. Tino reka, reka rawa atu. Nō te Minita Māori te maringanui, engari kei te pēhea ngā kai e whāngaihia atu nei ki ngā kaupapa whakaora i te reo. Ka kōrero au mō taku arotakingia o te te pūtea ka riro mai te kāwanatanga kia whakaako i tō tātou reo Māori. Kei te whakatū a Pita Sharples i tētehi rōpū motuhake hei arotake i te 250 miriona tāra kei te whakapetongia ki te reo, ko ngā momo āwangawanga pēnei te take. Ko tāku e māharahara nei, mehemea e horapa ana te, tēnei mea te, te pūtea whānui nei, ko te māharahara ko te whakapaunga. Koinei ngā wehewehenga o te pae pūtea reo Māori. Ko te wahanga nui ka whāngaihia atu ki te ao mātauranga. Ko ngā kōhanga reo, ngā kura kaupapa Māori me ngā wānanga ērā. E 70 miriona tāra hei whāngai i te puku pāpāho Māori. He wahanga paku o tērā ka haere ki Te Taura Whiri. Ko te toenga o te pae ka kainga e ngā kaupapa taonga tuku iho me ngā whare pukapuka o te motu. Nō reira, he aha te pūtake o te arotakenga? Nā reira, ki te kite hoki mēnā e pai te pūtea, whakarahitia, kāore rānei. Ērā āhuatanga katoa. Me tēnei hoki. Ērā ringaringa katoa e kawe nei tō tātou reo. Kia kite me pēwhea kia whakapakari ai ā rātou mahi. He tautoko, he āwhina i te hunga ki a rātou ērā moni e putu ana, ā, inā kē te huarahi tika hei whai ake, ā, mā reira anō e tino ora ai tō tātou reo. Hei te Taite ka pānuitia mai ngā whakamahuki mō te arotakenga e te Minita Take Māori. Toihana Nuri, Te Karere.